Salut, comment ça marche aujourd'hui? Moi, je vais super bien et je suis au taquet pour vous apprendre le français. D'autant plus que nous serons bientôt 10 000 ici sur YouTube et je pourrai publier des stories sur YouTube. Ça me fait très plaisir et je vous en remercie. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous à ma chaîne. C'est déjà ma 1e vidéo intitulée 10 expressions, 10 verbes ou 10 phrases dont vous avez déjà vu 10 verbes familiers pour parler comme en vrai français, encore 10 verbes familiers pour parler comme en vrai français et 10 expressions avec le verbe avoir que tous les apprenants en français doivent connaître. Cette vidéo-ci que vous êtes en train de regarder est le mariage, si vous voulez, des 10 verbes familiers et 10 expressions avec le verbe avoir. Donc, là voilà, 10 expressions familières avec le verbe avoir que tous les apprenants en français doivent connaître. Les expressions qu'on verra sont plus ou moins familières, donc soyez attentifs quand et avec qui vous les employez. Avant de commencer, vous vous abonnez à la chaîne, vous activez les notifications, vous tapez sur la cloche et vous me mettez un like à condition que la vidéo vous plaise. En plus, si vous désirez me soutenir, vous pouvez vous inscrire à la chaîne et devenir un spectateur fidèle et spécial. Servez-vous du bouton page d'accueil. C'est parti! J'espère que la conjugaison du verbe avoir ne vous pose aucun problème, étant donné que vous devez la connaître pour bien employer les expressions qu'on apprendra ensemble dans cette vidéo. Voilà, c'est conjugaison. Et on commence notre leçon par l'expression avoir le seum. L'avez-vous jamais entendu dire? Si oui, dites-moi en commentaire dans quel contexte. Avoir le seum signifie tout simplement être vénère, ce qui est le verlan de l'adjectif énervé, être en colère, agacé ou même dégoûté par quelque chose. J'ai le seum, tu as le seum, nous avons le seum. Tous les professeurs ont le seum quand leurs apprenants ne font pas le devoir. Vous est-il déjà arrivé d'avoir le seum? Retenez bien toutes les expressions parce qu'à la fin de cette vidéo, je vous proposerai de faire une petite activité. L'expression suivante que j'ai sélectionnée pour vous, mes chers spectateurs, et pour cette leçon, est bien l'expression avoir la trouille. Avoir la trouille signifie avoir une peur intense et incontrôlée. Avoir une terreur qui capte l'attention dans son ensemble. Moi, par exemple, j'ai la trouille quand je dois mettre une perruque et sortir sur la scène pour faire Rachida et ses copines. Voilà, devant une grande salle remplie de spectateurs. Il a toujours la trouille de parler avec une trop belle meuf. Avez-vous la trouille d'être tout seul dans la rue quand il fait nuit? Dites-moi s'il vous plaît dans quelle situation vous avez la trouille ou vous aviez la trouille, après les films de Hitchcock par exemple. Continuons. Pour dire en français que vous avez très faim, que vous avez trop faim, on utilise l'expression avoir la dalle. Cette expression date du XIVe siècle où le mot dalle illustrait la bouche par laquelle passent les aliments. D'où l'expression avoir la dalle qui signifie avoir trop faim. Voilà mes quelques exemples. Cet enfant a toujours la dalle. Il mange tout le temps, quitte à mourir. L'obésité. Je n'ai pas mangé depuis hier. J'ai la dalle. Allons dans un bar à sandwich. Parfois, vous me demandez pourquoi mes vidéos ne sortent pas très souvent que vous le voulez.
Voilà, il est l'heure de vous y répondre. Bah, à vous dire, vous m'avez jamais demandé. C'est tout simplement parce que j'ai la flemme. Avoir la flemme est une expression française qui signifie avoir le désir de ne rien faire, avoir envie de chiller, être fainéant, être paresseux, voilà, tout ça. Quelques exemples. Allons avec nous dans un bar. Non, je veux pas. J'ai la flemme. Vas-y, range ta chambre, sinon tu seras privé de ta tablette et de la télévision. Point. Mais maman, j'ai la flemme. Ou parfois, on peut entendre des ados dire tout simplement la flemme, quoi. Non, sérieux, ces adolescents me font vraiment chier. Leur langage est parfois reste indéchiffrable pour les adultes. Tous ces verlans, expressions familières, les mots de jeunes, tout ça. Mais moi, je voudrais que mes apprenants, voire vous, connaissiez au moins quelques expressions les plus répandues parmi les francophones, même parmi les plus jeunes francophones. L'expression suivante de cette vidéo est avoir le trac. Il fallait que je la mette ensemble avec l'expression avoir la trouille parce qu'elles sont assez proches. Mais étant donné que je n'avais pas assez d'expressions pour former la liste des 10 expressions familières avec le verbe avoir, j'ai décidé de vous l'expliquer un peu à part. D'autant plus qu'il a une connotation un peu différente de celle de l'expression avoir la trouille. Avoir le trac signifie avoir peur lorsque l'on doit affronter un public. Voilà quelques exemples. Ce nouveau président américain n'arrive pas à se produire devant le public. Il a toujours le trac, il a toujours une feuille pour lire. Moi, j'ai vachement le trac de jouer dans ce spectacle, par exemple. Et n'oubliez surtout pas que tous vos exemples sont toujours bienvenus ici en commentaire. Voilà, on est au milieu de la vidéo et nous venons d'apprendre de réviser les 5 expressions familières avec le verbe avoir. Avoir le seum, avoir la trouille, avoir la flemme, avoir la dalle, avoir le trac. Si parmi ces expressions, il y a celles que vous n'avez pas bien comprises, je vous suggère d'aller recommencer cette vidéo ou de me poser vos questions en commentaire. Et n'oubliez pas qu'à la fin de cette vidéo, il y a un très bel exercice qui vous attend. En plus, la dernière expression que j'oserais vous expliquer est un peu hors de commun, et trop familière, comme mes vidéos sur Instagram par exemple. On continue notre leçon avec les expressions suivantes. En avoir marre ou en avoir ras-le-bol. Je pense que tous les apprenants les connaissent dès le début. Vous, tous les apprenants, vous les maîtrisez bel et bien. Mais je voudrais tout simplement me rassurer que vous les connaissiez et que vous sachiez les employer quand vous parlez en français. Ces deux expressions ont le même sens qui est en avoir assez, ne plus pouvoir supporter quelque chose. Je ne peux plus supporter ce cri d'enfant, d'enfer. J'en ai marre. J'appelle soit la police, soit un tueur à gage. Oui, à gage. Elle en a marre de moi parce que je la fatigue tout le temps quand on est ensemble. Je suis un vrai casse-couille. Passons à l'expression suivante de la leçon, dont j'en ai marre. C'est l'expression avoir la pêche. C'est l'expression sur laquelle je tombe trop souvent sur les réseaux sociaux parce que chaque Instagrammeur de FLE se voit obligé d'expliquer cette phrase que moi je n'ai jamais entendue dans la vie réelle, quoi, dans la vraie vie. Mais bon, avoir la pêche, j'ai la pêche, signifie être en forme, être plein d'énergie. L'origine de cette expression est assez floue, comme ces Instagrammeurs de FLE. Pour certains, elle vient
de la culture chinoise pour qui la pêche est signe d'immortalité et de bonne santé. Pour d'autres, elle viendrait du monde de la boxe et de l'expression avoir de la pêche qui signifie avoir beaucoup de force physique. Je vous sers des exemples. J'ai la pêche, je réussirai cette épreuve morale. Avez-vous la pêche avant votre examen ou vous avez la trouille? Pour l'expression suivante, j'aurais voulu être un peu romantique, avoir quelqu'un dans la peau. Jeter dans la peau. Baila, baila, oh! Ne confondez pas cette expression avec avoir quelqu'un ou avoir eu quelqu'un qui signifie littéralement tromper quelqu'un, vaincre quelqu'un. Oui, Kyle qui parle des expressions littéraires, c'est bizarre, n'est-ce pas? Jeter dans la peau veut dire je suis amoureux de toi, mon public. Voici des exemples. Quoi? Tu l'as dans la peau? Cette meuf? Incroyable! Elle a un cœur d'artichaut. Elle a dans la peau tous les hommes qu'elle rencontrait. J'espère que l'expression vous est claire et revenons à nos expressions plus familières, plus tristes, voire réalistes. Vous connaissez cette chanson? Aéroport, aérogare, mais pour tout l'heure m'en aller. C'est le blues, c'est le coup de cafard, le check-out assuré. Oui, vous avez raison, je chante comme une casserole. Toum, toum, toum. Mais il y a pas mal d'expressions qui vous attendent dans les chansons françaises. Apprenez-les. Oui, comme celle-ci, le coup de cafard ou avoir un coup de cafard. Cette expression signifie avoir des idées noires, être déprimé ou tout simplement déprimé, ne pas être dans son assiette, broyer du noir. Et voilà. Quand j'étais à la recherche de l'origine de cette expression, j'ai décidé que je ferais une vidéo à part pour vous expliquer l'étymologie de l'expression, qui est carrément curieuse, parce que le mot cafard en français avait 4 significations, blablabla. Bla, bla, bla. Je t'aime si fort que j'en ai presque oublié d'avoir le cafard. Rachida, elle a le cafard, elle ne veut voir personne. Elle préfère se jeter par la fenêtre, comme dans ma vidéo sur Instagram. Pour mieux comprendre cette expression, avoir du cul, qui est d'ailleurs très familière selon moi, débarrassons-nous de l'histoire. Cette expression, attestée depuis 1960, pourrait provenir de l'argot des prisons. Les détenus acceptant de se laisser sodomiser, puis protégés par les caïds, ayant la réputation d'être chanceux. Elle pourrait également être issue, cette expression, des expressions avoir du bol ou avoir du pot. Bol et pot, désignés également en argot depuis le 19e siècle, le postérieur humain. Donc, avoir du cul signifie avoir beaucoup de chance, être chanceux. Voilà mes exemples. Si les choses se passent bien, tu auras du cul. Vous réussirez cet examen, vous avez du cul, vous le savez. Bon, j'ai hâte de lire vos exemples dans le commentaire avec cette expression. C'est presque fini. Et grâce à cette vidéo, vous avez pu apprendre ou réapprendre ou réviser les expressions suivantes. Avoir le seum, avoir la flemme, avoir la dalle, avoir le trac, avoir la trouille, avoir du cul, avoir le cafard, avoir quelqu'un dans la peau, avoir la pêche et en avoir marre. Une petite astuce pour faire plus français, pour paraître plus français, Pensez à ajouter quoi après chaque expression apprise. J'ai la trouille j'ai la flemme j'en ai marre j'avais du cul Bon,
Je vous invite à pratiquer le français avec moi. Laissez en commentaire vos 10 exemples avec chacune de ces expressions. Je vous corrigerai bien évidemment, mais avant, je vous propose d'associer ces expressions à leur définition en français standard ou soutenu. Voilà la définition. Avoir beaucoup de chance, ne vouloir rien faire, être en forme, en avoir assez, avoir très faim, être déprimé, avoir très peur, avoir peur de paraître en public, être amoureux, être vénère, être énervé. Mettez la vidéo en pause pour pouvoir associer calmement ces expressions à leur définition et je vous donne les bonnes réponses dans un instant. Du coup, les voilà. Avoir le seum, être énervé. Avoir la flemme, ne vouloir rien faire. Avoir la dalle, avoir très faim. Avoir le trac, avoir peur de paraître en public. Avoir trouille, avoir très peur. Avoir du cul, avoir beaucoup de chance. Avoir le cafard, être déprimé. Avoir quelqu'un dans la peau, être amoureux de quelqu'un. Avoir la pêche, être en bonne forme. En avoir marre, bien sûr. En avoir assez parce qu'il n'y a plus d'autres variantes. Merci d'avoir regardé cette vidéo. N'oubliez pas de me mettre j'aime si la vidéo vous a plu. Activez les notifications et retrouvez-moi sur d'autres réseaux sociaux. Et à très bientôt.